Alhamdulillahi rabbil alamin. Assalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du. Tengiring beriuk-riuk bersyukur ojok Allah Subhanahu wa Ta'ala dengan cara tengiring beriuk-riuk ucapan kalimah Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Tengiring beriuk-riuk berselawat salam ojok Nabi pelungguh tetiang, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dengan ucapan Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Bapak Ibu jamaah Majelis An-Nur yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Eleq malem saq mangkin niki, tiang iring pelungguh sami tengiring beriuk-riuk merenung. Setiap malem Selase, secara berjamaah, pelungguh tetiang berzikir, amalan istighfar, amalan zikir la ilaha illallah, amalan selawat Nabi eleq taoq saq niki. Buq mangkin wayen wah yaq pade ketuanan diriq masing-masing. Apakah wah araq perubahan eleq dalem idup pelungguh tetiang saq bilang jelo niki? Harepan tetiang, mudah-mudahan berkat pelungguh tetiang saq amalan istighfar, zikir, dait selawat Nabi niki, aden saq araq bae mauq, aden araq bae perubahan dalem idup pelungguh tetiang saq bilang jelo, eleq dalem saq bekeluarge, eleq dalem saq bertetangge, dait eleq dalem saq bermasyarakat. Silaq tengiring beriuk-riuk ketuanan diriq te. Banding tiaq biase, setiap jelo, misal meleq beruh tengase sampe tindoq malik, biase pelungguh tetiang jelap sili, jelap emosi, jelap gedeg, mudah-mudahan tetunas ojok Allah Subhanahu wa Ta'ala, berkat pelungguh tetiang saq amalan zikir, istighfar, selawat Nabi, baun bekurang tan tiaq sili, baun bekurang tan tiaq emosi. Nah, niki saq arepan tiang. Misal dalem saq sejelo, iniq tesili 10 kali, mudah-mudahan berkat saq maraq niki berkurang jari siwaq atau beluq maraq niki. Nah, nikilah toq perlu penting penghayatan, toq perlu penting pelungguh tetiang tetu-tetu tefokus eleq dalem saq amalan zikir la ilaha illallah niki. Sengaq ndeq mungkin sekali Allah Subhanahu wa Ta'ala yaq salaq atau yaq keliru. Sengaq Allah Subhanahu wa Ta'ala sendiri saq bemanik, "Ala bidzikrillahi tatmainnul qulub." Ketahuilah bahwa dengan berzikir, dengan mengingat Allah, dengan menyebut Allah, ate pelungguh tetiang niki yaq jari tenang. Nah, niki manik Allah Subhanahu wa Ta'ala. Saq aran tenang nike ie ndot nggih ndeq napaq kelocaq. Nah, jari napi bile zikir pelungguh tetiang niki sukses atau berhasil, Tentu jiwe pelungguh tetiang niki ndeq napaq yaq kelocaq, yaq selalu tenang. Sengaq buq jelap sili, jelap emosi, girang gedeg, iniq te ndeq demen bebeter, nike tande jiwe pelungguh tetiang niki ie kelocaq. Artin zikir nike ndeq neman bedowe bekas eleq ate pelungguh tetiang niki. Nah, nikilah buq teperlu pelungguh tetiang niki, yaq tingketang kefokusan eleq dalem tesaq berzikir. Atin tepeng huruf, kenaq baris, ie care berzikir dalem tingkatan zikir hasanat. Zikir saq pelungguh tetiang gaweq setiap malem Selase saq deriki. La ilaha illallah, la ilaha illallah. Nah, niki nggih adin saq jelas huruf, tepeng baris. Napi kenen la ilaha? Ndeq naraq Tuhan. Mbe saq tekene Tuhan eleq dalem kalimah la ilaha illallah? Segale sesuatu saq andelan isiq ate pelungguh tetiang niki. Pelungguh tetiang saq jari semame kadang iniq andelan senine. Pelungguh sami saq jari senine iniq kepade andelan semame. Iniq andelan anak, andelan kebon bangket, andelan sahabat, andelan bos. Ie lueq laloq lalon andelan isiq ate niki. Nah, buq berembe entan piaq penatiq la ilaha nike, adin jari illallah maraq niki. Adin Allah doang jari andelan isiq ate niki. Yakin bae, selepuq lakeh saq lalon andelan isiq ate niki, suatu saat pasti yaq sede binase. Kullu syai'in halikun illa wajhah. Selepuq-lepuq yaq sede binase, kecuali Allah Subhanahu wa Ta'ala doang yaq kekel abadi. Nah, ielah fungsi utamen kalimah la ilaha illallah niki, yaq telekaq kemelekatan-kemelekatan ate niki. Saq melekat eleq senine, eleq kebon, eleq bangket, eleq bos, eleq kepeng, eleq atasan, ie lueq laloq lalon andelan siq ate niki. Ie lueq laloq taq melekat. Nah, ielah yaq telekaq isiq kalimah la ilaha illallah. Nah, boyaq arahan. Adin satu-satunya jari harepan ate niki adalah Allah Subhanahu wa Ta'ala doang. Malik toq hikmah niki nggih lemaq uaq saq toaq. Buktian lamun toaq-toaq biase pelungguh tetiang niki nyinyi maraq kanak. Ie kembe pun nyinyi maraq kanak, sengaq ndeq toaq biasean diriq berzikir eleq saq sehat maraq saq mangkin niki. Sepanak tenuqang kupi siq menentu tenyebeng, ndeq tetanjaq bekelor sili, pokok macem perasaan. Lamun uah toaq, ie kembe pun maraq nike, sengaq ndeq toaq biasean diriq berzikir. Eleq menentu pegantung ate. Ndeq napaq to Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, ielah yaq keperajahan mangkin. Yaq nenuqan kupi, yaq lebih nyampah siq menentu. Atin kita tetep nyambung ojok Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jari ndeq kepengaruh siq entan care makhluk-makhluk nike. Sengaq eleq mangkin pelungguh tetiang amalan zikir nike. Nah, ie buq perlu teknis saq berzikir, keren tiang sampean nggih, waktu saq kene la ilaha adin kanan lain, seakan-akan pelungguh tetiang niki limas. Kotoran-kotoran saq araq eleq ate niki teh. Nah, utama kebagusan nike ojok ate, Bu. La ilaha illallah. Pas illallah nike bawaq susu kiri lain. Sengaq ie toq napi niki due jari eleq bawaq susu kiri. Laguq inget adin tepeng baris, Aden tepeng kalimah, tepeng huruf. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Nah, niki tetep be maraq niki, iye kan tiang ngiring beriuk-riuk letih. Dengan niat yaq sediq segale ruen kotoran-kotoran saq araq leq dalem ati selain isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala niki. Atin Allah Subhanahu wa Ta'ala doang saq kanggo tauq ati niki. Sesuai maraq basen ulama tasawuf, qalbul mukminin baitullah. Atin panjak Allah saq beriman nike adalah ie balen Allah Ta'ala, atin ie khusus. Atin panjak Allah saq beriman nike, ie tekedu inget ojok Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, malik saq kedue toq bahaye. Napi bile lueq lalon kangen isiq ati niki selain isiq Allah Ta'ala, toq bahaye leq saat sekarang. Ndeq mele sogel nyawe niki, ie nyeleket maraq cet. Toq napi saq lalon kangen, andin ite mame kangen senine, kangen tanah, kangen kebon, kangen bangket, kangen jabatan. Nah, ielah karena ndeq mele sogel, ie lueq lalon kangen, buq tepaksa entan tesogelan. Maraq kaye pelungguh tiang tokol eleq kursi, buq tesekoq eleq kursi nike, buq tepaksa nganjeng kance tetaoq, terpaksa tentu entan. Maraq nike lah proses kematian, lamun ke eleq mangkin eleq tiang urukan ate pelungguh tiang niki, atin tetu-tetu berkangen ojok Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, nikilah kelebihan hikmah pelungguh tiang saq tetakdiran kumpul eleq deriki setiap kelem Selase. Insya Allah, mudah-mudahan sampai neman dateng ajal, ade tuntas be julu, nggih. Nah, kemudian saq terakhir, jang tunas keikhlasan pelungguh sami, mumpung tiang inget bahwa araq salah sopoq sahabat tiang eleq Suwete, nggih, asli Sedayu laguq ndot eleq Suwete, ie meninggal dunie, ie girang oleq deriki. Bemalem saq mangkin niki adalah malem saq kedue. Tiang tunas keikhlasan keredaan pelungguh sami tengiring beriuk-riuk tunasan ojok Allah Subhanahu wa Ta'ala. Aden saq teampuni selapuq dose salaq, aden saq tekican nikmat dait rahmat eleq dalem kubur. Aran batur tiang niki Pak Johari, nggih, Pak Joh. Bi barakati Al-Fatihah. Sekedar niki muzakarah dari malem saniki, kurang lebih tiang tunas ampure sedalem-dalem. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.